Azul, mreḥba yes-wen u mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen dagi di tmurt ama berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ yasyama-nwen. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wigad i llan deffir-i, i wigad i yi-ttɛawanen, i wigad i d-iyi-ɛawnen. Ad wen-d-iniɣ, ad wen-ibarek Rebbi, lxir-nwen d ameqqran. Les abonnés ijdiden i d-yernan ar ɣur-i, tanemmirt tameqqrant. Ncallah ayen ad d-tessewjad Kola iɛǧeb-iken. Ass-agi, wwiɣ-d la recette-agi n lgaṭu sec, nettani s ṭṭabeɛ ajdid. Tebɛet la recette armi d taggara, ad twalim amek i tt-id-swejdeɣ. Di la recette n wass-agi, neḥwaǧ snat tmellayin, neɣ ma yella kra timellayin-nni meqqrit, sxedmet kan yiwet. Dagi tellement mecṭuḥit tmellayin, donc nekkini ddmeɣ-d sxedmeɣ snat. Ad s-nernu setta tɣenǧayin n ssukker glace. Win iḥemmlen tiẓeṭ, ad s-yernu tiẓeṭ. Nekkini xedmeɣ-as kan lqis, tusa-d swaswa kan. Rniɣ tlata tɣenǧayin la maïzena, nnefs tebwaṭ n la margarine-nni, donc ad d-iniɣ 250 grammes, parce que tagi tettawi 500 grammes. Segmi wen-d-nniɣ nnefs, safi dagi ḥwaǧeɣ 250 grammes, isem-is, la margarine. Ad rreɣ timellayin-nni, ad rnuɣ la margarine, ad rnuɣ ssukker glace, nniɣ-d setta tɣenǧayin, ad rnuɣ tlata tɣenǧayin la maïzena, umbeɛd ad xelḍeɣ kullec s ubatteur. Dagi tzemrem ad ternum ayen i wen-ihwan, zeste n citron, zeste n l'orange, neɣ tzemrem ad terrem sucre vanille neɣ la vanille. Kul yiwen ad yerr lgoût i s-ihwan. Dagi ad mélangiɣ kullec ɣef tikkelt. Après ad as-rnuɣ la farine akked tɣenǧayt tamecṭuḥt kan la levure, juste kan akken ad yi-d-tcuf ciṭuḥ. Ur neḥwaǧ ara aṭas n la levure dagi. Ad d-ɛawdeɣ, nniɣ-d setta tɣenǧayin n sucre glace, tlata tɣenǧayin la maïzena, dagi sxedmeɣ snat tmellayin axaṭer d timecṭaḥ, ma yella d tameqqrant tmellalt i tesɛam, sxedmet yiwet, akked 250 grammes la margarine. Akked daɣenni rriɣ-as asaci n sucre vanille. Voilà, ad mélangiɣ kullec, umbeɛd ad t-jemɛeɣ s la farine, u ad s-rnuɣ taɣenǧayt tamecṭuḥt la levure chimique. Dagi tura ad kumaṣiɣ ad t-jemɛeɣ irkelli s lfarina. Ḥala ma imya irkelli, tuɣa-yi la pâte-nni ur ilaq ara ad tili d taqurant, ilaq ad tili teṭṭef kan iman-is la pâte-nni. Ilaq ad teǧǧem cwiya n tirqaq deg-s, axaṭer à force ad tettrusu, ad tettuɣal swaswa kan, ad taweḍ kan swaswa. Ma yella kra tzadem-as lfarina, dinna ur d-teffeɣ la pâte-nni d taqurant, wa tagaṭut-nni ad d-teffeɣ d taqurant. Am akka tettwalim, nekkini ttḥemmileɣ ad sxedmeɣ afus-iw di les pâtes neɣ la pâte i wakken ad tt-ẓreɣ melmi tewweḍ, axaṭer ma xedmeɣ s tɣenǧayt neɣ xedmeɣ s lḥaǧa, dinna ur tettfaqaḍ ara. Mais par contre, ma teṭṭfeḍ la pâte s ufus-ik, dinna ad s-tḥasseḍ i la pâte-nni melmi i ilaq ad tḥebseḍ la farine. Dagi ad kemmleɣ nekkini ciṭ ciṭ lfarina ad tt-rreɣ ḥala ma tewweḍ la pâte-nni. Kemmlet la vidéo ad twalim ma taweḍ la pâte-nni, ad twalim amek i ilaq ad taweḍ. Atan mi jemɛeɣ akk la pâte-nni, atan amek i ilaq ad taweḍ, d tayqaqt. Donc, tebɛet kan amek i wen-d-nniɣ, de toute façon, ncallah ad tawḍem à le résultat-agi. Dagi tura ad d-ddmeɣ i wakken ad tt-iṭaliɣ irkelli. Tura ad tt-ferqeɣ ɣef sin akken ur tettɣar ara, nnefṣ-nni ur t-ssexdameɣ ara, ad t-rreɣ daxel n tsacit i wakken ur t-yekkat ara ubeḥri, xaṭer namuc ad yeqqar. Dagi tura wagi ad t-rreɣ de côté i wakken ad xedmeɣ umbeɛd, nnefṣ-nni nniḍen ad t-xedmeɣ tura. Dagi tura, wwiɣ-d yiwet l'astuce, neɣ ad iniɣ ahat ulac wi tt-yessexdamen. Wwiɣ-d wagi, wigi yeznuzun lgaṭu, ccɣel lavable, yettirid, ccɣel mačči d abeḥnuq, mačči d lpapyi, ur tfehmeḍ ara d acu-t. Donc, ssewwayen deg-s les gâteaux di lfur. Nekkini ass-agi, nniɣ-asen aql-i ad xedmeɣ deg-s biscuit roulé, ur yettenṭaḍ ara. Puisque bdiɣ ṛṛay-iw, aql-i xeddmeɣ fell-as les sablés, ur wen-d-iniɣ, ma sha Allah, ad t-id-ttekkseɣ facilement, yerna i lxedma fell-as teshel maḍi maḍi. Dagi tura ad iṭaliɣ akk la pâte-nni, mi tt-iṭaliɣ irkelli, daɣen wwiɣ-d le moule ack-it, ufiɣ-t d'ailleurs, tura wen-d-sneɛteɣ taḥanut-nni ansi d-qḍiɣ di la fin la vidéo. Dagi wwiɣ-d le moule-agi, yeɛǧeb-iyi mliḥ, yettak-as, amek ara wen-d-iniɣ, udem yelhan i lgaṭu. D'ailleurs, le moule-agi acḥal ad ttnadiɣ fell-as, mi t-ufiɣ akkenni, ferḥeɣ aṭas. Ufiɣ tesɛa aṭas n leḥwayeǧ, ma sha Allah. Atan le moule i ufiɣ, ack-it, yettak-as ccbaḥa i tgaṭut-nni, fiḥel ma terriḍ-as acemma deg sufella, fiḥel ma tdikuriḍ-tt, teddikuri weḥd-s. Donc, dagi ur s-tt-ssitiɣ ara mliḥ, ciṭṭaḥ kan, i wakken ur tgezzem ara la pâte-nni. Ad d-tekksem le moule-nni s yaqi. Dagi, normalement, ilaq ad terrem ciṭṭaḥ daxel la farine, i wakken ad d-ikkes facilement. Voilà. Ad terrem akk le moule-nni daxel la farine, après ad txedmem ɣef la pâte-nni. Amek i d-nniɣ, ur ilaq ara ad s-tessitem mliḥ, axaṭer ma yella kra tessatem-as, ad d-teddu akk la pâte-nni daxel les trous-nni n le moule-nni. Donc, ad s-tefkem kan les dessins-nni. Voilà, ad s-tessitem légèrement, après, dinna ad d-yeffeɣ le motif-nni, neɣ ad d-ffɣen les dessins-nni. Donc, amek i wen-d-nniɣ, tura wen-d-sneɛteɣ taḥanut ansi d-qḍiɣ, dagi ɣer-neɣ deg At Dwala, bien sûr. Ad wen-d-sneɛteɣ, akka wen-d-fkeɣ une idée ɣef wacu tesɛa yakk daxel. Ad wen-d-iniɣ l'accueil, ma sha Allah. Dduzan-is, ma sha Allah. Yerna ma tebɣam lḥaǧa ur tt-tufam ara, tzemrem ad s-tinim, balak ma tezmer ad awen-tt-id-tawi, axaṭer taqcict-nni, ma sha Allah. Mi ḍebɛeɣ akk la pâte-nni, fkiɣ-as akk les dessins-nni sufella, ad d-teddmem le moule i wen-ihwan, la forme i wen-ihwan, d le cœur, nekkini sxedmeɣ wagi ovale, rniɣ winna le cœur, rniɣ winna tferriwt. Kunwi dagi, kul yiwen ad ixtir la forme i s-ihwan. Lmuhim, d ṣṣifa n tgaṭut-nni, voilà. Donc ad kemmleɣ ad ḍebɛeɣ akk akkagi la pâte-agi s les moules-agi. Après, ad twalim amek i teshel i twakksa, ma i daxel, ur ẓriɣ ara, ur zmireɣ ad s-semmiɣ lpapyi, ur zmireɣ ad s-semmiɣ asaci, ccɣel d aṭapi d ayagi, sufella lṭapi-agi. Donc, yeshel maḍi maḍi, ittekkes-d facilement tagaṭut-nni, tettgardi la forme-ines akken tella. Amek i wen-d-nniɣ, aṭapi-agi yettirid, tzemrem ad t-tesxedmem plusieurs fois. C'est pour ça i yelha, xaṭer twalam le papier, des fois nɣelli-d akked win ur nelhi ara. Des fois yessenṭaḍ, surtout, surtout di lbiskuwi roulé. Donc wagi lavable, yerna ad t-tjemɛeḍ, ad tɛawdeḍ ad t-tesxedmeḍ plusieurs fois. Dagi tura mi t-kfiɣ akk daɣenni, ḍebɛeɣ akk tigaṭutin-nni. Ad t-id-kkseɣ, twalam amek i d-tekkes facilement, muqlet la forme-ines, ack-itt, yefka-yas ṣṣifa ack-itt. Dagi tzemrem ad tesxedmem la pâte i wen-yehwan, fkiɣ-awen-d kan l'idée, surtout ɣef le moule-agi. Dagi kul yiwen ad yessexdem la pâte i s-yehwan deg-s, lmuhim Ahan fkiɣ-awen-d l'idée, win yettḥewwisen ɣef le moule-agi neɣ ɣef la forme-agi, anida ad tt-yaf. Ad kemmleɣ tura ad kkseɣ akk tigaṭutin-nni, u ad tent-rreɣ akk ɣer le plat. Après syin ad tent-awiɣ ɣer lfur, sɛelɣ lfur à 180. Mi tt-walaɣ tewwa, syin ad uɣaleɣ ɣer la décoration. Attan ihi lgaṭu-nneɣ i wass-agi tewwa, teffeɣ-d ack-itt, teffeɣ-d ma ca Allah, teffeɣ-d top du top, amek i wen-teqqar Kula. Donc dagi xtareɣ kan akkagi la décoration simple, puisque lqahwa kan n ṣṣbeḥ. Donc ad tt-rreɣ la confiture, ad tt-ssisqeɣ yis-s. Dagi tzemrem ad tt-tessisqem s ccukula, ad wen-d-tefk un bon goût. Tzemrem ad tt-tessisqem s wacu wen-ihwan. Dagi lmuhim fkiɣ-awen-d une idée d ayagi. Dagi tura ad ddmeɣ la confiture, nekk ad xedmeɣ la confiture l'abricot, umbeɛd ad s-xedmeɣ ciṭuḥ di ṭṭurufat-nni daɣen la confiture. Après ad t-dikuriɣ s luz effilé, kra ad t-dikuriɣ s la noix de coco, voilà. Ad d-iniɣ lkakaw, parce que xedmeɣ un mélange gar-asen, donc s la noix de coco. Ad t-dikuriɣ si ṭṭerf. Kemmlet la vidéo ad twalim amek i d-teffeɣ lgaṭu-nneɣ ar taggara. Atan tura mi tt-kfiɣ akk s udikuri, teffeɣ-d ack-itt simple u telha. Donc nniɣ-d i lqahwa kan n ṣṣbeḥ, kunwi tzemrem ad s-tefkem décor prestige i lfuruḥ-nwen. Mi nekkini xtareɣ kan akkagi un décor simple, kan akkagi i lqahwa n ṣṣbeḥ. Donc nniɣ-d xedmeɣ-as la noix de coco akked kawkaw effilé. Simple u telha. Donc dagi tura ad wen-d-gezmeɣ yiwet, ad twalim amek i d-teffeɣ la pâte-nni, teffeɣ-d d tayqaqt u teffeɣ-d telha. Atan teffeɣ-d ad teftutus u teffeɣ-d telha kan. Donc, siyit-d la recette, ur tettendemmayem ara. Dagi, bɣiɣ ad ken-id-mmektiɣ, ur tettut ara s les j'aime, ur tettut ara s les partages, ur tettut ara s les commentaires. Kula teḥwaǧ-iken, teḥwaǧ afus n lemɛawna sɣur-wen, teḥwaǧ ad iyi-tɛawnem cwiya i wakken Kula ad tavansi, Kula i wakken ad wen-d-tefk akk ayen tessen, u ncallah ad tesfaydim akk sɣur-i. Dagi, mi d-seyyaɣ acu d-uɣeɣ si tḥanut-agi, seyyaɣ-d aṭapi-nni, seyyaɣ-d lmul-nni. Ad s-iniɣ i Nura, ma ca Allah, tesɛiḍ taḥanut, Allah ibarek, ncallah ad trebḥeḍ fell-as. Donc ad awen-d-iniɣ, ur tezzitit ara, ruḥet, win yesɛan l'occasion, lfuruḥ, neɣ win yesɛan lḥaǧa akkagi, lɛid, neɣ ad yesseww lgaṭu, ur tezzitit ara, ruḥet ar Nura. Tesɛa kullec, d'ailleurs, tettwassen tḥanut-agi. Aṭas i tt-yessnen deg At Dwala. Donc tesɛa kullec, tesɛa les boîtes-nni, les gâteaux modernes, tesɛa les moules, tesɛa kullec, les caissettes-nni, toutes sortes, tesɛa, ad wen-d-iniɣ, yella kullec. Ayen yeɛnan akk lgaṭu, yella kullec. Ncallah ya Rebbi, ad truḥem, win yesɛan lferḥ neɣ ḥaǧa, ad truḥem, ad d-tawim ayen i ken-iɛeǧben syin-a. Donc ad awen-d-iniɣ daɣen, win yebɣan akka lmul neɣ ḥaǧa, yezmer, yesɛa-t di lxaṭer-is, yezmer ad t-id-demandi, wa s-yini ma tzemreḍ ad ɣ-t-id-tawiḍ, balak ncallah ad tizmir ad awen-t-id-tawi, parce que ad awen-d-iniɣ, d taqcict wa ɛliha leklam, d taqcict ma ca Allah. Donc taḥanut-agi ur ṭewwileɣ ara fell-awen, tezga-d, ad wen-d-iniɣ, ma dayem si lycée Lamontigny akka, ma qbel ad tawḍeḍ ɣer la mairie, ad tt-tafem akka di ṭṭerf kan akkagi. Yeɛni tettwassen tḥanut-agi, ẓriɣ aṭas i tt-yessnen. Ma yella win yettkukrun ad yekcem ar ɣur-s, ad wen-d-iniɣ ur ttkukrut ara, parce que ẓriɣ ad tafem aṭas n leḥwayeǧ, ḥwayeǧ i zeɛma win yesɛan l'anniversaire, neɣ win yesɛan tameɣra, neɣ win yesɛan lḥaǧa n lferḥ. Ncallah ad iqewwi Rebbi lfuruḥ-nwen. Ncallah ad truḥem, akken i qqaren, en force ar Nura, u ad tt-tɛawnem i wakken ad texdem, u ad tɛawen iman-is. Ncallah a Nura ad trebḥeḍ ɣef tḥanut-im, kulci mebruk. Daɣen acu ad d-iniɣ? Ruḥet ar Nura, ur ttizitit ara. Iggra-yi-d ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di talwit, ǧǧiɣ-ken di lxir. Ar la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi.